matuse palvus , see on üks kogukondlikest kohustustest . selle kirjeldus asetada surnu imaami ette , nii et surnu pea oleks kõblast paremal ja tema jalad sellest vasakul . kui surnu on mees , siis seisab imaam tema pea ees , kui naine , siis tema keha keskosa ees . matuse palvus sooritatakse nelja takbiiri ehk Allahuakbar lausumisega . iga takbiiri ajal tõstetakse käed pärast esimest takpiiri loetakse al-Fatiha sura , pärast teist takpiiri loetakse palvus prohveti eest , rahu olgu temaga , nii nagu tavalise palvuse tašahudis . pärast kolmandat takpiiri palutakse siiralt surnu eest ja parem on , kui seda teha edastatud tuaga . siis tehakse neljas takpiir ja seistakse hetkeks , seejärel tehakse üks tasliim paremale poole . kui keegi teeb ka teise tasliimi , siis sellest pole midagi , kuna osades hadiifides on seda edastatud . kui loode väljub nurisünnituse tagajärjel pärast neljandat kuud , siis palvetatakse tema eest nurisünnituse haditi tõttu . tema eest palvetatakse ja palutakse tema vanematele andestust ja armu . samuti palvetatakse islamis matusepalvust selle eest , kes ei ole kohal ja kelle eest pole veel palvetatud . nii nagu tegi prohvet rahul ka temaga matusepalvuse Etioopia valitseja Anne mida rohkem on surnu eest palvetajaid , seda parem see talle on , seda prohveti rahul ka temaga sõnade tõttu . ei ole surnud , kelle eest palvetab moslemi kogukond , kelle arv ületab sada ja kõik nad kostavad tema eest , ilma et nende eestkostmine vastu võetaks . mitteuskliku eest ei ole lubatud matuse palvust palvetada ja seda kõige kõrgema sõnade tõttu ja ära iial palveta ühegi eest nende seast , kes suri ega seisa tema haual tõesti , nad olid uskmatud Allahi ja tema sõnumitooja suhtes ja nad surid sõnakuulmatutena .